Kardom, pini sodak lapen isi ningduk meme abirta arju-ik tha. KPLT asong klanglo pu pen khei lapen longri amen pen kachesong atum apran kedam bang 76 atum aphan pini KPLT klembangphu atum KPLT methang a-camp along kachikimo mate kachingduk amei kepadopon. Pini Jakhongpho niphai 17 arni adap porphai 7 apor malom KPLT ahempi Diphu pen Manja kacheleng atovar adak 5 miles along KPLT along klembangphu atum khei lapen longri apharman kachesong amen pen apran kedamtang atum aphan ingdeng 11 apharman kachikimo mate kachingduk amei kepadopon. Labangso kachikimo asai along KPLT a-chairman mate KPLT ameiphu Ran Rongpi, KPLT bidisar Ranam Lijang, KPLT auditor King Heroid Kronjang, KPLT rap kongchunbang Archak Timung, KPLT Lieutenant Malong Timung lapen KPLT klempar atum kadokave pen bang 70 bak chetongdun pen kachikimo along ningduk chepaklangdun renti. Labangso along kechengsi lake manpeng pen apran kedamtang mate karlitang atum aphan mir apup pipajirpon, anparta milur sitame thorpiponsi ningduk mate kachikimo asai pangchengpon. Labangso kachikimo asai along kejapon pini abangphu lake KPLT Defense Secretary Rijak Dera si jalinpon lapen song alama abang KPLT Chairman mate ameiphu Ran Rongpi ahin pensi pangjarpon. Aphi thu karlitang atum aphan hor han kecho thesere pen sitame man pipon pen pijirponsi ningduk chipipon rentilo. Kadokave pen bang karlitang bang 76 atum aphan kachikimo padoponlo. Labangso along pini niphai 17 Jakhongpho arni kechengsi apran kedam abangphu Sikari Ingti aphan panongponsi kadokave aphan an sitame kachikimo ponlo pusi King Heroid Kronjang pen ningjepon. Pini an kepleng lake ingdeng 11 an nangplengtanglo lapen lapusonsi alongtin sitame pini arni ke kachikimo mate kachingduk amei padoponlaplo puta ningjepon. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Anke nelitum long kaprek kaprek adim, long thom lapen long phli bak adim ketalon do, labang ke adim abang ke nanglitum aphan Nihang lapen Nijang Karbi Anglong ta talon do, lason thaksi pini arni abang kadokave adim along sitame ningduk arni pusi nelitum abang ke lakha ponlo, lapen laso arni pini abang ke karlitang aphan chekimo. Sitame pini apor ahut abang prekjam adim ketalon nangkok abang ke la jitu non nelitum pandemic jitu COVID protocol laso aron ateng pensi nelitum abang armu pi-ong-edet pen abangsi pini ladak ta talon ponlo. 76 an abangphu nelitum akorte atum kachesong khei longri apharman pen alanglitum labangso pirthe pen apran chu-tanglo. Lasi alanglitum aphan pini labang 76 atum aphansi chekimo ponlo. Action kethom le do pusitame ahokpet abang ke pini arni abang ke nelitum ke kaike song karjap arni lapen pini karlitang aphan chekimo arni ta arnisi vet arnisi kaike ta nelitum talon ponlo prekjam adim along. Than pachinine labangso adim pen abang ke. Mo apor keme aphan le chonghong nang lapen apor si alam sitame nangthan pon.